Sibambe ngazibini imbukeli ngokuhlala nathi kanti ngoku singena kwisiqendu sethu sesithathu apho siyiqukumbela inkqubo. Sihlabele mgama ngovimba wethu bekukho ke izichotho kwindawo ezithile zaseRhawutini phezolo ngorhatya kwaye kumaqongo onxibelelwano becele izingxelo zokonakala kwemoto, amakhaya neendlela. Iindwendwe zase-Southern Sun eRosebank kuye kwafuneka zikhutshwe emva kokudilika kophahla. Sincokole nesithethi senkonzo ezingxamisekileyo eRhawutini uRobert Mlawutsi phambili. Around 6 in the evening, sibene imvula enkulu kakhulu hailstorm la kutholakala ukuthi endawo eziningi around Braamfontein, Tollshof, Midrand, Marlboro naseSoweto ubuningi balezo ndawo lezo zibe affected ngale storm lesi. Ubuningi bazo indawo ulimale kakhulu izimoto nalezi ndawo la imoto zipakwa khona na ezinye zezindlu zilinyazekile sistome lesinazo. Kube nomuntu oyi-1 olimele laphayana eSoweto isikhathi awela ku-drainage system la sikwazile ukuthi simnikeze unyango lokuqala ahambiswe ayiswe esibhedlela esiseduzane. And khona neminye imizi around eMarlboro la ingenelwe amanzi sikwazile ukuthi sibancedise lo mphakathi loyo ukuthi amanzi adlule angasangeni izindlu. So kukhona nje hotel eliyaziwayo la eRosebank, Southern Sun Hotel la kutholakala ukuthi khona iroof yakhona i-collapsile nakhona ebusuku. Azange sike nabantu mhlawumbe abalimele kuleyo ngozi leyo enzakele lapha ehotel. So not in short, yiwo lawo lapha incident la ezakele overnight la around the city of Johannesburg. Kanti ke umbuso uza kukwazi ukukhokela ubungqina kwidatha yokulandela umkhondo wemoto kwaye uphonononge omnye wabaphandi abaphambili uSargeant Vusumuzi Mokhane xa kuqhubeka ityala lokubulala uSenzo Meyiwa namhlanje. Umbuso ufuna kusetyenziswe iinkcukacha ezithe gqolo ukujonga ukuhamba kwezithuthi ezazikhaphe omnye wabatyholwa abahlanu uBongani Ntanzi ukuze enze izibhengezo zakhe zokuvuma ityala ngeyeSilimela ka-2020. Ijaji kwityala lokubulala uSenzo Meyiwa igwebe ngokwecala likarhulumente kwisicelo sokusebenzisa inkqubo ye-automatic vehicle location njengobungqina. Oku kunxulumene nokuhamba kwemoto yengqina uSargeant Vusumuzi Mokhane owathutha ummangalelwa uBongani Ntanzi. Umbuso umingelithi obu bungqina abukho butsha njengoko bekuxoxiwe ngabakhuseli kwaye oko bekuphendula ingxelo yezokhuselo ingqina uSargeant Vusumuzi Mokhane wajikela kwiindawo ezininzi ngolu suku kuthethwa ngalo. Uadvocate Thulani Mngomezulu omele uNtanzi nomtyholwa wokuqala Umuzi Sibiya uthi umingelithi ixesha lokufunyanwa kobu bungqina limdlela indlala kulowo amxhasayo wakhe. Kodwa ijaji uRatha Mokgwatleng ugwebe ngelithi ubungqina bubalulekile kwaye kufuneka busetyenziswe. Kusenjalo ugcinwe elivalelweni umfundi wedyunivesithi yaseNtshona Koloni otyholwa ngokuhlamba umfundi wedyunivesithi yaseCape Peninsula. Umtyholwa ovele ngokufutshane kwinkundla yamatyala eBellville phezolo kulandela ukubanjwa kwakhe ngempelaveki. Ividiyo yohlaselo iye yasabalala ngokubanzi kumakhasi onxibelelwano. Lo mfundi oneminyaka engama-26 wase-CPUT ekholelwa ukuba inkosikazi yomtyholwa hlatywe amatyeli aliqela kwaye uchacha esibhedlele. Kanti isicwangciso somgodi weGold 1 khange sihambe kakuhle njengoko ibicwangcise ukuqhubeka komsebenzi namhlanje. Oku kuza emva kokuba kukho akungaboni ngasonye phakathi kwabasebenzi namapolisa ngaphandle komgodi kwimpuma yeRhawuti. Mayini Gold 1 ithi kuzoma ukusebenza kwayo ezikhungweni zayo zaseModa East kuze kulungele sisimo. Le mayini ithi ibinethemba lokuthi uzoqala kahle umsebenzi kwavele kwavuka impi phakathi kwezisebenzi zasemayini onogada bayimele kanye nabakwazidlodlo. Lesi simo siholele ekutheni bekhalelwa amasongo kasigonyela abanye abantu. We received information that a repeat of 2 weeks ago was planned by several employees. They were allegedly going to plan another sit-in which could potentially lead to another hostage situation.
and we've now suspended operations until Monday at the earliest. Mayinithi isebenzi icacisile mayelana nenhloso yazo ukuba mdibi munye nenyunyani AMCU kodwa ithi NUM ibibambezela uhlelo lokuvota. At the time of getting into the closed shop agreement in 2012, there was really one union, and that's the NUM, who represented pretty much all the employees within the bargaining unit. And like I said, there was no threat to that up until a few months ago. Now, a closed shop agreement remains in place until it's legally dissolved. And in order to legally dissolve it, there needs to be a threat. What we've seen now is a clear threat to the majority of the NUM. Imayinithi ibheka ukuthi inkantolo yesebenzi ngolosine isize ekunqandeni lesi sihlava njengoba bakazidlodlo kanye nophiko lwezokuphepha bezoqapha kuze kulunge isimo esikhungweni. Kanti amapolisa kwiphondo laKwaZulu-Natal akhangela iqela labarhanelwa abafunwa malunga nokubulawa kwabantu abahlanu kwiziganeko ezohlukeneyo kumatyotyombe ase-Uganda eMlazi phezolo. Iintsapho zamaxhoba zibongoza amapolisa ukuba akhangele abenzi bobubi. Umntu osinde kwesi sehlo kwimeko embi kakhulu esibhedlele. Izihlobo nomakhelwane bomnikazi wesitolo obulawe emjondolo e-Uganda usakhathazekile. Unonhlonelo Golimbisa nomsizi wakhe wasesitolo kanye nomthengi badutshulwe babulawa amadoda angaziwa okuthiwa angene abaphoqa ukuthi balale phansi ngezisu. Bobathathu kuthiwa badutshulwe belele lapha phansi. Abasolwa babe sebentshontsha ezinye izimpahla base bebaleka. Izakhamizi ezingafunanga ukudalulwa zithi azizwanga kuqhuma isibhamu kodwa baveze ukusaba kwabo. Kubuhlungu ngendlela ekwenzeke ngayo umntwana vele ehamba ngale ndlela engakaze athinte ebugebengweni eyibhatanisela ngale njengoba nibona nje ku-take shop yona ndlela aphathanisa ngayo akukho okunye okuseceleni esikwazile. Abantu ababili babulawe kwesinye isigameko khona endaweni. Amaphoyisa athi kungenzeka ukuthi izigebengu ezizodwa ezenze lokhu. We just widening our search and intelligence on the ground, try to find out what could have led to the shootings. Because normally when we have this kind of shootings, it will be linked to drugs or anything like that. But now we don't want to speculate, trying to find out what is it that could have led the shootings. Uhlaka lomphakathi olusebenzisana namaphoyisa luthi lezigameko ziyakhathaza kakhulu. Bafuna kuvuselelwa amakomiti ezigceme alwisana nobugebengu. Ekuphinde umphakathi uyeke ukuthi masade siwakhile wavuma ukuthi uvolunteer bese yanyamalala awusitshela ukuthi yini edala unyamalala ukuze uma ngabe kudika amaphoyisa si-eda inani lamaphoyisa ukuze kuboshwe izigebengu. Lundi Khatebe, SABC News, eMlazi. Kanti ke usihlalo we-Action SA KwaZulu-Natal uZwakele Mncwango ubhengezwe njengommeli walombutho kwesenkulumbuso yephondo kunyulo lonyaka ozayo. Inkokheli yombutho uHerman Mashaba wenze isibhengezo eThekwini izolo. Really and truly to believe in his ability to shake up things not only for people of KZN but for people of South Africa. In closing, Mr. Ngango, I'd like to really give you the marching orders. Because that's how I operate. Because if you don't operate on the basis of heavy marching orders, people get confused of what they need to do. Fellow South Africans and people of KZN, we are aware we've just lost really one of prominent leaders of our country, Prince Jikelele. And I believe, and we believe as Action SA, we don't want his memory to be forgotten. I therefore, on behalf of Senate, want to really give you the marching orders, and you've already committed to this. The first order of business is to work towards the removal of ANC in this province. That's the first order of business that you've got to do. Secondly, please mobilize other political parties to support you to ensure that the provincial government is moved to Ulundi in honor of Prince Jikelele.
If you can get other political parties that are aware of the need to honor Prince Buthelezi, please work towards that. Put this motion in every available platform to ensure that that happens. Lastly, and I heard you loudly, and on behalf of Senate, we want you to, at the next sitting of eThekwini Municipality, you and your team come out with a motion where eThekwini Metro must be changed and named after Prince Buthelezi. Makholi, kuyavotwa kulo nyaka uzayo kwaye bendive kuthiwa i-ballot paper yalo nyaka uzayo yi-3 pages yonke, kodwa asikababona aba bantu batsha bathi bazawugcwalisela phepha. Ubukhe wababona wena? Hayi, andifuna uthetha mna into ndingayaziyo. Kaloku silindele into yobana kukhampeyinwe, kuthiwa kuzawukhampeyinwa kuqala kuba kulungiselelwa unyulo, yabona? Kwathiwa ke kukho inantsika i-political parties ezintsha esiza kuthi sizibone, kodwa asikaziboni ezindabeni, asikaziboni kumakhasi onxibelelwano, asikaziboni indawo. Zikhona kodwa ezivelayo kumaphephandaba, ingakumbi ngoku sijonge ukuqwalasela i-16 days of activism against gender-based violence. So zikhona ezivakalisayo. Ndiyabona into yobana mhlambe andifuni ukuthi basebenzise iqhinga lalo ukuba bazibonakalisa, kodwa zikhona into endaziqaphela ezintsha endobonayo into yobana zisuka koosopolitiko okanye kumaqembu esingatsho into yobana makhulu bazenzele yabo. So bakhona abazibonakalisayo besebenzisa iintsuku zokuqatshelwa. Ndithetha ngalabatsha mna la singawaziyo kuthiwa ayeza nawo. Nditsho wona okanye la sifuna wabona. Noko ke xa evela noko mabaziveze kaloku sikwazi bana sisabone nesakhono sabo baza nantoni na kanye kanye. Kaloku ixesha elingaka kudala kaloku i-service delivery yakhalelwa. Umbuzo ngokuba bebephi ubuphi sowuvela ngoku seyingathi izinto ziyahlangana, kodwa ke bukeli singathanda into yobana nathi apha ekhaya Jikelele sikhuthaza into yobana uvote ubhalisele ukuvota sele kuvuliwe kwaye ke naphezolo sesancokola nalo iziko le-IEC umnumzana Mosarisish into yobana ngoku sele bephakathi kwezicwangciso yonke into yathi icwalile balungiselele uvoto kulo nyaka ozayo. Injalo, and wathi ke ngoku ukuba ngaba mhlambe awunyanzelekanga uba ude uye pha uyobhalisa, uyakwazi nobhalisa online, thatha nje nomyayi wakho uchofoze ukhangele i-IEC uregisterishe nge-ID yakho, ilula nje ngolo hlobo. Nomakhulu bacela abazukulwana kuba bona noko inkungu sesemehlweni xa kuziwa kwezinto zamakhasi onxibelelwano. Siyathemba into yobana nabo kaloku eliziko lizakwazi into yobana lifikelele kubo bangaziboni besilela ngasemva. Rhabula Mbukela uqikelelo lwemozulu uqonda yobana uqhubeka ntoni kummandla okuwo.
Sibambe ngazibini mbukeli we-Ekhaya Jikelele ngokuba uhleli nathi ngalena intsasa ngenene mbukeli nakubeni singatsho yonke imihla kodwa ngenene inkxaso yenu engagqunqiyo siyayibona kwaye ngamangesi we appreciate kunjalo ndithi kakhulu bayasikhuthaza nathi basivuke kaloku kuba sivuka ngenjixukuxa mntakaba sizobaphakela yonke le mihla rhoqo ngoko ke inkxaso yabo noko yasikhuthaza ndithi ndiphakama ndithi oh bawo xa ikhali alarm ndithi hayi kodwa igwijo le alarm lingatsho elogwile ekhaya kodwa sibulele novuka yazi ndibanyembazana xa ndicinga ngondaba ye-alarm kuba ndiyacinga into yobana siyalala silala singazi into yobana sawuvuka siseti alarm just because useti alarm loo nto ayinikezi isiqinisekisa into yobana uzawuvuka lingatsho igwijo le-alarm ungavuki eyona nto mbukeli ingamandla ngumbulelo wokuba size sibulele uqamatha sibulele umvelinqangi sibulele isihlwele ngokuba ngenene umphefumlo usadibene nenyama kuba ungathi kusambukela uyiseti lelo alarm ungavuki lenzi ixesha so I feel ngamanye amaxesha asiye sinikeze umbulelo sicinga uba hayi senza ngokwamandla wethu nangempilo kaloku unothi xa uzijonga ngamanye amaxesha uqonda hayi mandi fresh noko izinto zam zihamba kakuhle akho pilisi ndiselayo andibikwahlaba ngoko ke bendifana noko izinto zam zihamba ngendlela zonke kanti akunjalo kaloku umuntu nosikathi ehamba apha athi gqithi phansi ibe sisiphelo suphosisa kwezi ntlekele zikhona awunoyazi into oyenzayo and yazi into emnandi ngombulelo yazi xa uhlala ungumuntu unombulelo ngamangesi bathi you are a magnet to miracles because uhlala njalo unombukelelo izinto ezimangalisayo ziyenzeka uattract izinto ezinhle kuba ngaba phakathi kwakho unombulelo kwenzeka uba uzophinda ukwazi uphinde uthini ubulele nangakumbi kuthiwa kubonga okuncane kubonga okukhulu and ubulele nalento ungakwazi uyithenga ngamali le kuthiwa impilo awukwazi uyevenkileni noba mhlambe ungathiwa unemali engakanani awukwazi uyevenkileni awukwazi unqonqoze uthi hey ndicela impilo fumanisa into yoba umuntu ulele ngecala uyagula ngapha unemali ezinkulu kanti ke asikwazi into yobana siyithenge impilo ngoko mbukeli masihlale njalo ezinhliziyweni zethu sinombulelo ubulele into encinci ubulele into enkulu kuzokwanda kanti ngokumbukeli masijonge ke kweziphala phambili pha kumakhasi onxibelelwano uyawuqonda ukhumbule mbukeli into yokubana kwiyure yethu yokuqala siye sabe kanti sincokola naye uRobert Bulawudze sinabisela ngezichotho ezingaqhelekanga kunye nemvula ezimandla ezithe zahlasela indawo ezithile kumandla waseGauteng yaye ke ziye zabangela izikhukhula kunye nomonakalo kwimpahla esizaqwithi mbukeli nawe Nadia esihlasele emva kwentsimbi yesithandathu phezolo ngaye umvulo sothuse abaqhubi benqwelo mafutha abaninzi njengoko kule mpelaveki bekukho izulu elinelanga elitshisayo siye sabona mbukeli napha kumakhasi ka-X abantu besibonisa imoto zabo ezaphukileyo kwaye nomgaqo ubengekho mhle konke ukanti ke ngenxa yoku abanye abanini bemoto kuyafuneka babala iindleko zomonakalo wenziwe kwizithuthi zabo ngelixa abanye bebebukela isichotho eBramfontein abanye baseCenturion bamangaliswe kukutshintsha nje kwemozulu ngexesha lentwasahlobo ngoba kaloku sisalinde ilanga kwasike kwathi isichotho masikhangele ke bathini baphawule bathini ababukeli pha ku-X sijonga ke #hailstorm uthi uLynette Engelbrecht sadly many of these cars will be written off and even if the insurance pays up it may not be enough a lot of people will enter into new debt to finance new cars #hailstorm uthi kuLynette ngelishwa imoto ezininzi zizabhalwa off nge-insurance and noba ziyabhatalwa zi-insurance ezo ayizukwanela loo mali ngoko ke loo nto izawuthetha uba abantu bathini bangena ematyaleni amatsha ngoba kaloku uzawufuneka bethenge imoto ezintsha sikhangele omnye olandelayo uthini uthandi inzima mbukeli we-Ekhaya Jikelele umbhali ka-X uThande Smith uthi I really feel for those who have damage to property, cars, homes, etc. But what about those who are unable to post pictures? Those living in informal settlements, those without a home. Is everyone okay? Yeah.
Thandi Smith yabhala pha esisho into yobana yena uyavelana kakhulu naba bathe balahlekelwa zizindlu, imoto, amakhaya njalo njalo. Kodwa uyabuza umbuzo ongagungqi into yobana ingaba kwenzeka ntoni kwabo abangakwazi bona into yobana bafake imifanekiso yabo kumakhasi onxibelelwano. Uthetha kaloku ngabo asingatsho into yobana mbukeli bahlala kwindawo esemaphandleni abo bengenamakhaya. Qonda ukhumbule kaloku khona balala ezitratweni. So xa kwenzeka ezaqwethu uyazibuza into yobana bona njengoba belala ezitratweni ithini into yabo. Uyabuza into yobana is everyone okay? Ngaba wonke umntu ulungile na apho ekhoyo? #hailstorm #midrand. Chunce besijonga bathe babhala baphefumule besithini. Uti Brenda, looking at posts, the #hailstorm was hectic. Take a beat, extend kindness and patience to those impacted. Some may not be able to get to work, others need to repair damages to their homes, and everyone will be in line to deal with insurance. Spare a thought for those guys too. Ubrenda ke naye udlulisa amazwi ovelwano. Uthi ke masibe nenkathalo sijonge wonke umuntu othe wachaphazeleka ngamnye ngoba kukho abanye bangakwazanga uyofika emsebenzini, kukho nabanye bafuneka belungise amakhaya abo kutshanje kunamhlanje sithetha nje. Kukho nabanye abazawuthi ke babe bebamba iline indlela eziya ku-insurance, abantu bazabe bebanqada namhlanje bezama ukulungisa izinto ezithe zabehlela. Ngoko ke apho ukwazi uncedisa khona mbukeli, nceda uncede. Hey, nyenene mbukeli apho ukwaziyo wena Nadia ndiyanqinela lakho nceda, because xa kunje kusivuselela lambali kantu ethi umntu ngumntu ngabantu. Yolulisandla benguqala balibanzi lonto nayo ukwazi into bana wabelane naye nomnye umntu. Masibase evenkileni Nadia. Khumbule ke mbukeli phambi basiye evenkileni izimvo zaka-X ayizizo ezalapha ekhaya jikelele ingezizo neze SABC lihayo. Kwangoku masela amanzi siyabuya ngekudala. Sibambe ngazo zozibini ngenxaso engagungqi yona sabukele yona kaloku inkqubeni ithanda kunene Ekhaya jikelele apha kaloku ku-SABC lihaye. Namhlanje ke mbukeli xa singena kwisiqendu sethu sezakwantu apho kaloku sibuyelembo siqaqambisa inkcubeko yethu sithetha ngalo izila. Izila ke lingumsebenzi wakwaXhosa othi onzelwe abo bangasekhoyo ukuva malunga ngenjongo kunye nendlela ekwenziwa ngayo lo msebenzi. Ngoku sizawuthetha nengcaphephe kwimiba yesintu. Ugqirha okanye umnumzana Loyiso Nqevu umawawa. Tata uNqevu masikubulise sikwamkele inkqubeni Ekhaya jikelele. Tamako yabulisa namkodofo yabulela zongothi. Enkosi. Camaku ba uNqevu. Xa siqala nje ungakhe nje unabisele nombukeli weEkhaya jikelele into bana xa sithetha ngezila sithetha ngantoni kanye. Kwakube kungoluke umuntu phakathi kwekhaya. Ngakumbi usokhaya. Emva kwenyanga ezintandathu kuya kwisithuba sonyaka kukho umsebenzi oye umlandele sele engcwatyiwe okukuyiswa kwenkabenkomo. Kabenkomo leyo ke engumfuziselo nomfanekiso weqegu amakayofika eqabele lona kwisangqa semimoya yakokwabo. Kumsebenzi wokumela kunjalo inkomo ezoqhelwa ekuseni ithiwe iphele ngaloo mini xa bekhona abantu abakwazi ukuyisebenzisa inyama. Ithi ke uba yabohluka ihlale ngokuvuthwa ilukhuthu inikwe nabani othe wafika oyifunayo. Camaku tata, uyathetha apha tata ngexesha mhlambe kumele libe kanti liyalandelwa ukuze kube lo msebenzi uyenzeka. Siyaqonda ubana kukhona amakhaya mhlambe athi wona akalenzi izila. Ungathi mhlambe oko kuye kwaba lifuthe lempembelelo yenkolo zasentshona ezafika mhlambe zanyevulela zabona mhlambe into bana isiko lezilo kumele ba mhlambe lingenziwa. Camaku njengoba usitsho
impembelelo yengqobho imfundo nempucuko yiyo eyenze ukuba sibe nezinto namhlanje ezithikwayo ngabantu. Aba bantu bazawukabalenza izila uzawukhumbula ukuthi kwangalo mhla kungcwatywa ngawo ngoku umuntu akha ingcwaba ngapho okanye abafana badiba ingcwaba ngapho umfundisi acele bonke abantu benkonzo abakhonza nabo engakanga acele ivumele ekhaya athi isandla athi qaleni athi uyabandulula uyabakhulula bengekakhulula ngokwekhaya ukugweswa kwezinto zethu zigweswa ngabom inkcubeko yasemzini yandiva ndilusapho alukakhulula thina usapho silukhulula emva kwenyanga ezintathu xa sichitha nempahla yomfi kusilwe utywala bayalwe abantu baxelelwe ke ngoku ukuba bangangena phakathi kwabantu kodwa bangahambe benxila kodwa noko bangase basele endlini kanti kwamancedo abanowafumana ebantwini. Thina loo nto siyenza emva kwenyanga ezintathu. Ezo nyanga zintathu zilandela iveki yokukhululwa kwepeki imihlakulo babe singcwaba kule veki ngomgqibelo kumgqibelo weveki ezayo sikhulula izinto zibuyele kumakwazi. Emva kwaloo nto xa kugcwala inyanga ezintathu kuzokhululwa amaXhosa ngabantu bamaXhosa kuzoyalwa abantu batsho bakhululwe abantu bahambe ke ngoku okuphethelana kunokubuda beqale ngako enzelweni. Lo msebenzi wayenkomo ke ngoku nakulandela kwesithandathu inyanga ukuya kwisithuba sonyaka ixhomekeka ngokweenkobo zamakhaya. Ukungabikho kwaloo nto ke kwabanye abantu kuzalwa into yokuba soyisiwe zizizwe ezimhlophe sasosulela ngayo yonke into ezinayo sada sacinga yiyo ibheke tamakuma Camakuba umawawa ingaba umuntu othe mhlambe uye wasweleka engekayi esuthwini ingaba mhlambe yena ithini into yakhe ingaba naye uyazilelwa Tamaku uyazilelwa masiqale ngokuthi phaya kwilele mimoya zabo bakhona abantu abakhweletayo njengoba sisenzise thina sisesenyameni bakhona ababanoxolo umaphakade bakhona baye baqale bafuna ukwaluka beza kwaluswa ngomoya ngokusebe kwelalizwe yonke loo nto siyakuyenza siyenze kule mithi inasenza ukudibana nomoya imiphafa imilahlankosi umthathi umnquma umngcunube isundu kusetyenziswe loo mithi yonke into abayenziwa enkwenkweni iqale ngokuyenziwe kulo mthi sitsho simazi ngokwalele phaya ulele njengendoda sawugqiba simzilele Camakuba umawawo Camakumpinga singathanda tata into bana usikrobisele kuba kumaxesha amaninzi siye sibone amanina adla ngoba mhlambe anxibe impahla ezimnyama xa mhlambe ufumanisa into bana uye wabe kanti uswelekelwa ngumyeni wakhe ingaba mhlambe ke umyeni yena xa ethe kanti uswelekelwa ngunkosikazi wakhe zintoni izinto ekumele ba mhlambe uyazinxiba ingaba zikhona kwaye ke ngaphandle kokuba umuntu abe kanti uyanxiba ebonisa intsingiselo yobe kanti uzilile zintoni izinto umuntu ekumele ba uyazenza kwezinyanga azile kuzo sithetha apha ngonkosikazi sithetha apha ngomyeni sithetha ngabantwana mhlambe ozawuphawula into bana baye baswelekelwa ngabazali zintoni into ebekumele bayazenza mpinga kwezinyanga bazile ngazo Camaku zongo thina babukeli Camaku tata lento kuthiwa kukuzila ukuzinwema ukuzikhwebula ukuzilumla nokuziphephisa nokucweza kwizinto zesiqhelo lo mcimbi wenzilo awukho komama kuphela sophika nokuba ootata benendawo eyidojayo loo nto ngoko kwakudala kwakuswelekelwa umuntu owendileyo yena ebeguxa
ukugutha kukuhlanzwa kwembola eqatyiweyo, ukukhululwa kobuhlalo namajikazi, intsimbi nemiliza, yonke lento iyihombo yabantu abangamanenekazi, nokuphethulwa kwezikhaka, okuyabe kusabhinqwa izikhaka, icala langaphantsi libe ngaphezulu, icala langaphezulu libe ngaphantsi. Namadoda ke ebenendlela yokuzila, futhi amandawo yoba sisoloko sabonakala ngathi singabantu abanengcinezelo. Amadoda njengabantu ebengamatyatangubo kuba sisuka kwimeko yobuntsukazi. Bezibekwa ezimfuma-mfuma ingubo kwambathwe ezirhwethayo, uchumazi uba lo mntu wombethe umrhaji uphantsi kwelifu elimnyama, wakumjonga entloko uqhelile. Indlela lena amadoda ebezila ngayo ebesambatha ingubo ezirhwethayo zikhona ezimfuma-mfuma. Kule mihla ke ngoku sikuyo kuhambe kwangenelela kwa ifuthe labelungu, basiphathela amalaphu amnyama. Lana namhlanje sele senzelelelwa nangazuba nanganjani okwenkonzo umntu ahamba kuyo. Apha ke thina ke emakhaya ezilalini, noba indoda sizithengela zinto ezimnyama, inikwa ukhuko emayilale kulo lokuzila, ithengelwe ingubo yokuzila, bade abanye bayithengele mhlawumbi nesankwane esimnyama. Kodwa undoqo usenhliziyweni yomuntu ngaphezu kwempahla esemzimbeni. Uzawukhumbula kaloku wena Dlongothi ukuba ungake ubone le nto kuthiwa yi-satellite dish endlini, kanti akukho TV apha endlini. Ungena ukhawuleza ufuna umamela i-budget speech okanye ufuna umamela isona, kanti i-TV ikwi-repairs, ayikho kwalapha ekhaya. Ukufana umntu anxibe nokunxibe ntoni kanti intliziyo yakhe ngaphakathi, kanti umoya wakhe ngaphakathi utsalele kwezi ndawo ebemele uba uyaziphepha. Ayikho kuzila loo nto, qha kukuxhaphaza impahla kuba iye yakhona imali yoba makathengelwe. Into ibiyindelekileyo ke kukuba xa niphantsi kwezilo, iziko aliwelwa nangabatshatileyo, akudakwa akungeniswa ngabangekatshati. Awunawuhlala kwiimbutho zolonwabo oluneziselo ezithitikeziweyo. Awuncokoli uthethe nabani noba kukanjani, kukho isigama olondolozwa kuso ukuba awunawuthetha kanje. Apha sisebabi, sitethela phantsi. Kwakuloo nto inye bekulindeleke ukuba kukho umntu apha ekhaya oligqirha, uyaphumla ukuya phaya emrhawuleni lide ikhaya lihlanjululwe, umrhawule ke yazasebenzela kuyo inamayeza. Bekulindeleke ukuba kukho umntu apha phakathi kwekhaya oyingcibi yamakhwenkwe, uyaphumla ukuphatha eso sixhobo, akanawubaphatha amakhwenkwe abe yena ephantsi kwelifu elimnyama. Zezo zinto zinjalo lento ibizilwa. Uthi nobuhamba ngendlela, ngakumbi umntu ongumendi, ngakumbi enyibela impahla emnyama, anganqumli endleleni ezohamba imfuyo. Ukuyabona uba kukhwela qela lemfuyo ezanqumla indlela, athi vuphasi idiwele laa mpahla iqhutywayo ibheke edlelweni, ahambe emva kwayo yona, angazisebisi umkhondo wesi simnyama yena asenaso. Camagu tata, ndiyayithanda kakhulu le nto ichaphazelayo into yokubana eyona nto ingamandla yinto engaphakathi kwentliziyo more than impahla lo umntu ayinxibileyo. Singathanda tata into yokubana ngenye imini usirhobisele mhlambi ngokuguquka kwamaxesha nezinto mhlambe ezithe zaza nabasentshona, indlela yokutshintsha, indlela yokunxiba njalo njalo, njengoko sitsho into yobana ezi mpahla zimnyama kanye bezingekho entlandlolo. Mawawa Mpinga, masibambe ngazibini ngexesha lakho nokuba usinabisele kule ngxoxo ibaluleke kangaka. Siyathemba into yokubana uzawuba nosuku olumnandi. Enkosi kakhulu Gqirha Loyiso. Ngelo xesha elindifuna ngalo ndawube ndisafumaneka.
Camaku tata. Right imbukeli we-Ekhaya Jikelele lowo ke besithetha naye nguye uGqirha Loyiso Nqevu uMawawa ebesinabisela kakhulu kwingxoxo ebalulekileyo esiyibona into yokubana mbukeli lisiko elinenkqayi apha eAfrika isiko lokuzila kanti ngoku masithi qhwi evenkileni iqiniseka mbukeli into yokubana awugqusha lazi ubukele inkqubo oyithanda kunene i-Ekhaya Jikelele. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya Jikelele. Masanda lungena mbukeli boniphi kodwa ke ningaxhalabi khona nje into esawuniqobisela kuyo ngaphambi kokuba sithi GO. Namhlanje ke kwezobuchwepheshe sijonga iIris ne-app ke yokhuseleko. Injongo zale app mbukeli kukulwa bugebenga ingakumbi kaloku abo bujoliswe kwabasetyhini kunye nabo bathandana besisini esinye. Ukuva banzi ke ngale app mbukeli sithetha nomyili wayo uSibusiso Mpele. Sibusiso masikubulise sibambe ngazibini ngexesha lakhe bana usindwendwele apha ekhaya Jikelele. Sibulise kuwena kubabukele emakhaya. Sibulele kakhulu. Sibu inhle kakhulu into oyenzileyo because siyabona into bana zithe gqolo ukuxhapha iziganeko ze-GBV ukubulawa kwamanina ingakumbi naxa sijonga kwaba bathandana besisinye esinye. Singathanda into bana usixelele bana xa sithetha nge-app iIris app intoni kanye. Uzawukhumbula ngiyacabanga ukuthi about iminyaka emihlanu edlulile khona indawo ekuthiwa yiChibok eNigeria ila kwafika khona iBoko Haram yathatha amantombazane ayekhona laphana. Into eyenzeka emva kwalokho ukuthi thina sasiworried kakhulu njengabazali njengabafowethu ukuthi siyokwenza njani lento mayenzeka la eSouth Africa. Emva kwalokho ke sasihlangana sabajitha sibiza ngokuthi amajitha sathi ithi senze app ezokwenza ukuthi wonke umuntu abe safe kakhulukazi sasesibuka zonke lento ezimbi ezenzakalayo la eSouth Africa ezihlangana nokuthi abantu abathandana ngobulili obufanayo ukuthi ba-abuswe abantu besifazane nezingane kanjalo njalo. Sasesenza ke i-app ekuthiwa iIris. Ngiyafuna uqonda bana cause umbukeli ngoku uthe wakuva into bana kune-app elwa nobundlobongela noludushe esulibonayo bana ndiyifumana njani isebenza njani le app and also I mean ingabi ne-alarm ithini inkqubo yayo. Just take us through the process. I-app itholakala lapha ku-Apple App Store na ku-Google Play Store. So ikhona iyaphila uyayidownloada. Masiyenza i-app sasiyenza ngoba sithi ikakhulukazi masenza ilento ekuthiwa i-market validation yokuchecka ukuthi ngabe yini inkinga into enza ukuthi ama-perpetrator labantu abahlukumezayo ukuthi basuke from one victim baze baye kwenye bengaboshwanga. Sasemasenza i-app sa-concentrate kakhulu la kwilento ekuthiwa i-evidence. So i-app isebenza kalula kakhulu iney'gaba eziwu-4 wena wabona i-robot. Khona ugreen, u-amber, u-red no-blue. Ugreen kusho ukuthi usafe yonke into right. Uma uzizwa usesimeni engathi asikho right mhlambe ukwi-metered cap udriver akakhulumi kahle mhlambe uyingane esikolweni ubona ngathi khona i-abuse yenzakalayo kuwena i-bullying yenzakalayo noma mhlambe uyingane kuthiwa kuma-institutions of higher learning ey'koleni zemfundo ephakeme mhlambe uthisha akakhulumi kahle uvese uyayixukuza nje ifoni. Uma uxukuza ifoni ibisiyaqala iyaqopha izoqopha yonke into ekhulunywayo ngaleso sikhathi kushuthi iyarekhoda i-audio iyayithatha iyayikhuphula isa kwilento ekuthiwa i-cloud ila i-information yakhona ihlala khona-ke kwi-cloud. Uma isimo siyaqhubeka siyabheda ubusukwazi ke kuya ku-red ila iyaqopha futhi kodwa isivula amakhamera iyangaphambili neyangemuva isiyathatha yonke into enzakalayo ngaleso sikhathi ibisitshela abantu osukubafakile la kwi-app ekuthiwa ama-guardians okade usubalodile ukuthi uma kwenzeka usenkingeni khona abantu abawu-5 at least abaziyo ukuthi wena yiphi usenkingeni. Bayabona bayezwa ukuthi ukuphi futhi i-app siyabakhombisa ne-location yokuthi ukuphi bayakwazi-ke nokunavigata la
usuke usukhona. So iya detect ne location. Iya ikhombisa ne location. Ndiyafuna uqonda bana mhlambe I mean ndizama ukumagine isiganeko ngelixesha liqhubeka ngaso uyathi into bana iyakwazi nobana ivule icamera so uzawushukumisa mhlambe inantsika so izawufikelela njani mhlambe lethe umuntu seke ukuqhulile nanku ukubambe ngobhongwane ukushukumisa nokuvideoize senso realistically yenzeka kanjani lonto and also ndiyahalela uqondo bana ubangabi phone icimile ke ngokumpama le app iyakwazi into bana isebenze let's say mhlambe ibattery below into esilale sisho ke sithi ufanele nathi sigade sikushuthi kuthiwa preempter kwenze sure ukuthi mawazi ukuthi ngenza ukuthi umuntu wakho njalo mayibuye sethe ukushaka kancane uthanda ukuba neabuse uyazi ukuthi useyabuye switch on i-app uyenza ukuthi ibe on ifone ayidingi ke ukuthi i-app ukuthi ibe on ibonakale efonini switch on kwi background noma ifone usungayiloka mawuxhukuza nje iyobe siyasebenza yona kwi background ngaphandle kokuthi fanele uvule ufaka ama pin code nani so iyasebenza kwi background mhle kakhulu umsebenzi eniwenzayo kuba singatshinda ukubana sincedisana kakhulu nohulumende because zininzi intshukumo ezibakhona unyaka nonyaka apho kusitsho into kubana phansi ngokuxhatshazwa kwamanina nabantwana kodwa singabalibali kaloku naba besilisa nakubeni lento ibhlungu kakhulu singatshinda ukubana nisisibani nililitha kwelanga because zikhona impumelelo enthena banazo njenge Iris app khawebelana nathi ingakumbi ezi sizibona kule desika ye-Ekhaya Jikelele. Xa siqala i-app sasithi thina kuzoba yi-GPV app ngoba sasilapho kakhulu kodwa ngokuthi i-technology sagcina sihlanganisa sakwazi nokuthi sikwazi ukwenza nalento ekuthiwa i-international patent so ine-international patent kusho ukuthi ayikho enye efana nayo emhlabeni jikelele. Siye sakwazi ke ukuthi singene nama-awards khona leyo qala i-MTN Business App of the Year Awards lega 2022 la we were dubbed the best South African solution ngokuthi siyakwazi ngempela ukuthi siletha ukuxazululeka kweinkinga eziba khona eSouth Africa saphinde sawina enye futhi kwi travel indaba because siyasebenza nakwimkhakha ehlukene kwi travel indaba akade ikhona ekade seThekwini we were dubbed the most innovative award. Yes. Corner within the like to tourism space. Yes. And then last week baspinda futhi MTN kulonyaka basinikeza le ekuthiwa most innovative award. Wow. So we're the most innovative app ebekhona eSouth Africa ngenxa ukuthi i-app esebenzayo kwazi ukuxazulula inkinga. Niqale kanini ngompunyaka? Unyaka wesibili le u2020 one. Yes. Yakhawuleza iminyaka. And ndiyaqonda bana February 13 2022. And ndiyaqonda bana if mhlambe niye na launcha i-app ethile niyathanda bana ni revisit nijonge into bana mhlambe okay sesihambe umgama ongakanani kwaye zeziphi izinto efuneke siziphuculile ungathi mhlambe kumbukeli othanda into bana bane app not mina kudala ndinayo for 2 years zindoni mhlambe izicwangcisweni nazo uqinisekisa into kubana niyayiphucula kwaye niqinisekisa ukhuseleko kubemi boMzantsi Afrika. Okokuqala shame idinga imali. Thina masiqala sasiyenza nje ngoba sabantu sithi siyenza to philanthropic we philanthropical element masiyenza app ukuthi siphonsa isivivaneni kulokho kwenzakalayo uzama ukuvimba ubhubhano olwenzakalayo. Cela inxaso kaloku bamamele iziphathamandla azawukwazi into bana zinikeze because umhlelo omboniso. I-app iumahala so sayenza yabo mahala green amber and no red free for all South Africans ukuthi bangayi-download kodwa uma usufuna ku-blue uyile ebiza i-private security uyakwazi ukuthi ngalowo mzuzu ke ube usukhokho 59 rand. Siyabulela kakhulu siyathemba into yokubana njengokusitsho into bana le app idinga inxaso siyathemba into bana iziphathamandla urhulumente kunye nezinye organizations zawubona into bana kubalekile into bana bafaka isandla bakwazi ukunixhasa nibe nayo inxaso mali ukuze niqhubeleke phambili niphucule uqinisekisa ukhuseleko loMzantsi Afrika. Siphuma sibambe kazibini ngexesha lakho kwaye ke siyavuyisana nange awards othe waziwina sithi untshu kuwe enkosi kakhulu. Siyabulela. Lonto nenza umsebenzi oncomekayo kakhulu. Thank you. Siyabulela.
Makhol? Yes. Masigoduke ntombi. Masigoduke siziqonqotha ngolo hlobo apha ekhaya jikelele. Siyathemba into yokubana nani babukeli abantwana amanina abesilisa siyakhuselana phantsi ngokuxhatshaza nokuphathwa gadalala. Siyazalana kaloku siyinto enye. Masivuselele le mbali kantu ethi umntu ngumntu ngabantu. Kunjalo inene. Kwaye ke mbukeli siyathemba kaloku kule nkqubo yethu esithe sayididiyela sayiphaka namhlanje kukhulu okuzuzileyo. Kanti ke sabuya kwakhona ngomso uba uphosiwe hayi ungabi naxhala sikhona kaloku pha ku SABC Plus app. Kanti ke thina siyanithanda. Khosi.